we will be uh, establishing sports center, pagbolingan, kasi recreational center iti pinili iti highway. Kat awan iti probinsya ti Ilocos Norte deta, awan iti pag tambayan dagiti mayat nga dagiti sports enthusiast, bowling kada anyaman nga indoor activity no ka kat may put up to DJ barangay darat dita highway. Kat hopefully masustain na amin dagitang plano babaan iti tulong dagiti padang opisyal ken department heads and likewise ti support iti barangay. Amumat dagiti kakailan mi nga inaldaw ket inaldaw nga pinagyamang met ti ipapaimi kadakwada, not just by words but for being ti kanayong ada kami iti anyaman nga oras para kadakwada. That's our way of saying thank you nga ikarkarigata mi nga paadaan iti awan tapno lang makita da nga handa nagkamali iti suporta nga itad da kada kami. Amo da kami ti taga Pinilin, amo da how we work, amo da how we deal with them, and rest assured nga no anyaman iti talek itad da kada kami ket maisubli babaan iti nasayat nga serbisyo ken agtultuloy nga pinangpasayat iti Ilia Pinili.